Salam damai dan selamat datang pada semua dalam rancangan Inverse edisi Bahasa Malaysia. Hari ini kita akan membincangkan satu lagi topik yang sangat relevan dalam kehidupan seharian kita, yaitu tajuknya menenangkan hati yang marah. Betul itu Saudara Eric. Kemarahan adalah sesuatu yang pasti kita semua akan alami. Tetapi bagaimana kita boleh mengurus emosi ini, itu adalah satu perkara yang sangat penting. Jadi saya setuju dengan apa yang dikatakan Moniza tadi. Dalam dunia yang penuh tekanan ini, kita sering berhadapan dengan situasi yang boleh membangkitkan kemarahan. Tapi sebagai seorang Kristian, ada caranya dan bagaimana kita harus mengatasinya. Betul itu Eric. Untuk membantu kita memahami topik kita pada hari ini dengan lebih mendalam, bersama dengan kita seperti biasa, kita ada panelis yang kita jemput untuk berbincang bersama-sama, yaitu Saudari Fifi dan juga Saudari Felicia. Selamat datang Saudari Felicia dan juga Fifi. Okay, terima kasih kerana sudi menjemput kami di dalam rancangan Inverse edisi Bahasa Malaysia pada kali ini. Kami sangat berbesar hati di atas jemputan untuk perbincangan kali ini. Terima kasih. Baik, sebelum kita memulakan perbincangan kita pada kali ini, mari kita tunduk dan Saudari Fifi akan memimpin kita dalam doa. Okay, mari kita berdoa. Tuhan Bapa, kami berada di dalam kerajaan syurga. Kami ingin bersyukur kepadamu Tuhan kerana telah mengumpulkan kami di sini untuk membincangkan satu lagi topik yang sangat penting dan menarik. Kami juga berdoa agar Engkau memberikan Roh Kudus-Mu agar hadir dan berserta dengan kami di dalam perbincangan kali ini supaya kami dapat memahami apa yang kami pelajari dan kami dapat aplikasikan di dalam kehidupan kami seharian. Kami akui bahawa kemarahan adalah seringkali berlaku di dalam diri kami dan kami berharap dengan bimbingan Engkau kami akan dapat menghadapinya dengan tenang. Semua ini kami serahkan di dalam nama Tuhan Yesus yang telah menjadi Juru Selamat dan Penebus kami. Amin. Amin. Okay, terima kasih Saudari Fifi di atas layangan doa pembukaan itu tadi. Dan mari kita mulakan perbincangan kita pada hari ini dengan satu persoalan. Mengapa manusia mudah marah? Betul tidak? Soalan itu sering kita tanyakan pada orang lain. Kenapa kita mudah marah? Apakah penyebab dia? Okay, kalau kita tengok banyak faktor yang boleh menyebabkan kemarahan. Kadang-kadang ia berpunca daripada tekanan, keletihan ataupun rasa tidak dihargai. Ada juga sesetengah orang yang marah sebab berasa tiada keadilan yang berlaku di situ ataupun berasa kecewa, sangat kecewa. Tidak kisahlah di tempat kerja, di rumah ataupun di mana mereka berada lah. Ya, saya sangat setuju dengan pendapat Saudari Fifi sebentar tadi. Saya rasa kemarahan ini juga boleh datang daripada perasaan yang dah lama terpendam. Okay? Ada orang yang tidak menyuarakan perasaan mereka, tetapi lama-kelamaan kemarahan itu boleh meletup macam bom. Okay? Apabila mereka tidak dapat menahannya lagi lah. Okay? Betul. Jadi itulah yang sering berlaku dalam kehidupan kita manusia. Saya percaya setiap kita manusia pernah marah. Betul. Tipulah kalau tidak marah Setuju? satu kali pun. Ya. Mungkin marah dia ada sebab dan ada juga marah tanpa sebab. Itu satu perkara yang sukar lah untuk tu. Mungkin macam dalam bahasa Inggeris, get angry for no reason. Okay? Mungkin benda yang kecil-kecil pun dia mau marah. Jadi dalam Amsal 14 ayat 29 pun ada katakan, orang yang sabar besar pengertiannya, tapi orang yang cepat marah membesarkan kebodohan. Wah, satu ayat yang sangat tajam lah. Kalau bagi kita yang pernah marah mungkin terasa juga lah. Okay? Siapa yang makan cili dia terasa pedas dia. Tapi ini bukan untuk memperlihatkan yang kita ini manusia yang lemah yang perlu tu, tapi memang kita ini lemah. Betul. Okay? Sebab apabila kita menunjukkan kemarahan kita itu ada sebabnya di belakangnya. Dan
itulah pentingnya kita mengenal pasti mana puncanya. Seperti katakan saudari Fifi tadi, pelbagai faktor yang menyebabkan kemarahan ini. Jadi puncanya kita harus tahu. Sama juga seperti api. Kayak kalau kita membakar mungkin kertas, api dia kecil saja. Tapi apabila kita simbah petrol, simbah minyak tanah, letak kayu, dia akan membesar lagi. Jadi begitulah saya rasa kemarahan dalam jiwa manusia. Apabila dia mulanya daripada kecil, tapi apabila ada kata-kata yang menyinggung perasaan ataupun faktor-faktor yang lain, itu yang akan menyebabkan api itu makin besar lagi. Betul tuh Saudara Erik. Saya sangat tertarik dengan pendapat yang telah kamu berikan tadi. Apabila kita marah, kita cenderung untuk mengatakan sesuatu ataupun bertindak di luar jangkauan kita. Apabila kita marah, saya percaya ada setengah orang bila marah, kaki tangan semua naik. Ada juga jenis yang marah, kaki tangan tidak naik tapi mulut mengeluarkan kata-kata yang boleh menyinggung perasaan orang lain. Tetapi dalam ayat Alkitab yang dibacakan oleh Saudara Erik tadi, orang yang sabar besar pengertiannya, tetapi yang cepat marah membesarkan kebodohan. Kamu pernah dengarkah satu frasa ini, kalau marah lebih baik diam daripada berkata-kata? Okay? Itu adalah satu cara yang kita boleh terapkan dalam diri kita, kan? Sebab sekarang kita membincangkan bagaimana kita boleh mengatasi kemarahan, kan? Adakah untuk menutup mulut dan berdiam itu sudah cukup untuk menenangkan hati yang sedang marah? Kita akan kupas dengan lebih lanjut. Di sini ada satu lagi persoalan yang ingin saya tanyakan kepada dua panelis kita. Soalan ini saya tanyakan on behalf dari penonton kita di luar sana. Saya rasa mereka pun ada tertanya juga soalan ini. Di mana di sini dikatakan, adakah kemarahan itu sendiri adalah dosa? Jadi apa pendapat kamu Saudari Felicia mengenai soalan ini? Adakah itu dosa atau tidak? Okay, terima kasih di atas soalan tersebut. Sama ada dosa ataupun kemarahan itu adalah dosa, itu subjektif lah. Tapi bagi saya rasa tidak semestinya itu dosa. Sebab dalam Efesus 4 ayat 26 mengatakan, apabila kamu marah, janganlah kamu berdosa. Ini menunjukkan bahawa marah itu bukan dosa. Tetapi itu lebih kepada cara tindak balas kita terhadap kemarahan itu yang membolehkan marah itu jadi dosa. Itu pendapat saya lah. Okay. Ya, saya juga setuju. So kita tengok dari kemarahan itu dikawal itulah akan mengakibatkan kita melakukan sesuatu yang salah ataupun dosa. Tuhan juga sendiri pernah marah, terutamanya terhadap ketidakadilan dengan dosa. Yesus juga pernah marah apabila dia melihat rumah Tuhan dijadikan tempat perniagaan. Ini kita boleh tengok di dalam buku Matius 21 ayat 12 sampai 13. Tetapi kemarahannya adalah kemarahan yang benar, yang betul, bukan kemarahan yang disebabkan oleh ego ataupun kepentingan sendiri. Baik, jadi ada perbezaannya antara kemarahan yang benar dan kemarahan yang berdosa. Seperti yang Saudari Moniza kata tadi, apabila seseorang itu marah, bagus diam. Jangan buat apa-apa. Sebab kalau kita marah, lepas tu tangan, kaki semua naik, itu sudah menyebabkan dosa. Okay? Dan kalau kita lihat dalam Alkitab, ada kes begitu. Sampai pembunuhan yang pertama yang dicatatkan dalam Alkitab, abang membunuh adik disebabkan dia iri hati, marah. Okay, Habel dengan Ken. Okay, jadi kalau kita lihat, adakah Tuhan marah? Satu soalan yang selalu ditanya. Kalau Tuhan itu Tuhan, kenapa dia perlu marah? Jadi bagi saya, Tuhan memang marah. Hukum 10 pun dia ada kata di sana. Tiada Tuhan lain selain aku. So dia stand kepada dirinya di mana tiada Tuhan lain selain dia. Right? Dan kita harus ingat ini, Tuhan dia tidak marah siapa-siapa.
dia menyayangi kita, tapi dia marah, dosa itu. That's why dia kata di sini, apabila kita melakukan sesuatu, janganlah sampai berdosa, right? Dan kemarahan yang benar adalah apabila kita marah terhadap ketidakadilan, yes. Tapi kemarahan yang berdosa adalah apabila ia dipenuhi dengan dendam dan kebencian. Itu yang saya katakan tadi, pembunuhan yang pertama disebabkan iri hati, marah itu sebab persembahan diterima dan tidak diterima. Okey, terima kasih saudara Eric atas perkongsian dan juga pendapat yang diberikan tadi. Kemarahan itu, kita tahu kemarahan itu tidak datang tanpa ada sebab yang berlaku, kan? Semua yang berlaku ada sebab. Dia marah, kita marah ada disebabkan oleh kejadian yang membuatkan kita menjurus ke arah perasaan sakit hati, perasaan marah, perasaan apa lagi? Perasaan dendam, iri hati, seperti yang terjadi dalam Alkitab, cerita mengenai Abel dan Cain, ya. Yeah. Dan ada juga cerita lain di dalam Alkitab yang menjurus kepada berlakunya puncak kemarahan ini. Jadi kita tahu bahwa kemarahan itu tidak semestinya salah. Tetapi bagaimanakah kita boleh mengendalikan perasaan marah ini dengan baik? Okay, kalau kita tengok, salah satu cara dia adalah dengan berdiam diri lah, seperti yang dikatakan sebentar tadi. Sebelum kita buat apa-apa tindakan, kita mesti mengawal perasaan kita supaya tidak berlakunya benda yang tidak diingini lah. Dalam Yakobus 1 ayat 19 menasihatkan kita untuk cepat mendengar, lambat berkata-kata dan lambat untuk marah. Sebab itu ditekankan sini tadilah sebaik-baiknya kita berdiam diri daripada kita terus marah dengan menunjukkan perasaan yang tidak terkawal. Betul. Okay, saya setuju dengan pendapat saudari Fifi. Kadang-kadang kita hanya perlukan masa untuk bertenang. Contohnya, kita boleh mengira 1 hingga 10 atau menarik nafas dalam-dalam yang boleh membantu kita untuk mengawal emosi sebelum kita memberi respon. Ya, jadi terima kasih saudari Fifi dengan saudari Felicia. Jadi kalau kita lihat balik dalam Yakobus 1 ayat 19, terang-terang dia mengatakan di sini, memang kita perlu cepat mendengar. Tapi dengan cepat mendengar ni, kadang-kadang kalaulah orang cakap buruk pasal kita, macam mana reaksi kita, first reaction kita ini. That's why dia katakan sini di sambungannya, kita harus lambat berkata-kata dan lambat untuk marah. Kalau dalam bahasa Inggris, fast to listen, slow to words, and slow to anger. Jadi memang berkata-kata itu kita biarkan dia perkataan itu habis dicakap dulu. Sebab bukan saja kita di sini, tapi ramai juga di luar sana. Kadang-kadang kita cenderung orang belum lagi habis bercakap, dia sudah potong. Itu yang menyebabkan kemarahan itu berlaku di sana. Dan itu sebabnya ayat ini memang sangat memberi kesedaran kepada kita. Dan saya juga percaya bahwa doa itu sangat penting. Kalau tanpa doa, sukar juga kita. Betul. Dan ketika kita berhadapan dengan situasi yang membangkitkan kemarahan, kita harus meminta pertolongan Tuhan untuk memberi kita kesabaran dan hikmat dalam bertindak. Jangan kita bertindak secara melulu saja, bedal saja apa yang kita mau buatlah. Tapi konsekuensinya. Betul. Jangan selepas kita marah, kita dibutakan oleh rage ataupun dibutakan oleh kemarahan, kita buat saja, kemudian sudah reda api kemarahan itu, baru kita sedar, apa yang saya buat itu salah sebenarnya. Tapi
efek dia kepada orang lain itulah yang akan menjadi satu luka lah Betul. dalam kehidupan seseorang itu. Ya, saya sangat setuju dengan perkongsian itu tadi. Kalau kita marah, adalah bagus untuk kita mendengar dahulu. Ya, kita pasang telinga kita untuk mendengar. Tidak kisahlah kalau yang salah itu adalah kita ataupun bukan kita, orang lain marah kita pun boleh marah balik kan. Tapi di sini ditekankan dalam pelajaran yang kita bincang bersama ini, ditekankan kepada kita harus cepat mendengar. Maksudnya kita harus membuka telinga terlebih dahulu daripada membuka mulut. Ya, biarlah mulut ini adalah bahagian badan yang terakhir untuk menjalankan tugasnya, yaitu untuk berkata-kata. Tapi tidak semestinya kita berkata-kata itu kita terus menghamburkan kemarahan juga. Tetapi kita ambil masa untuk berdiam tuh, berdiam bukan bermaksud kita kalah ataupun kita menerima tomahan yang orang berikan kepada kita bermaksud yang kita ini salah. Tidak bermaksud begitu, tetapi kita berdiam kerana kita memberi ruang kepada diri kita sendiri untuk memahami situasi yang sedang berlaku, untuk mencari pemahaman di celah mana yang kita boleh ambil positif dan kita cuba untuk mencari jalan penyelesaian dari situasi yang berlaku itu. Jadi seperti yang kita tahu, kalau orang marah, kita pun at the same time kita terus mencelah dan marah juga. Kamu rasa apa yang berlaku? Perang. Perang mulut pun ada, perang kaki tangan pun ada. Memang akan berlaku pergaduhan kan? Berlakunya konflik lah. Ya, akan ada konflik. Tidak kisahlah dia perang, kamu perang mulut ataupun kamu perang naik tarik rambut kah, kamu dah bertumbuk kah. Tetapi di sini diajarkan dalam perbincangan kita ini kan, apabila kita memberi ruang kepada diri kita untuk berdiam, mungkin ada efek positif yang akan terjadi. Jadi jika seseorang dia tidak dapat mengawal kemarahannya, apakah akibat jangka panjang yang boleh berlaku? Kemarahan yang tidak dikawal boleh memberi kesan buruk jangka panjang dan jangka pendek lah. Di sini kita tengok jangka panjang dari segi kesihatan. Kesihatan fizikal kita akan terjejas, kita akan mengalami tekanan darah tinggi dan juga masalah jantung. Sebab kita tak dapat kawal lah, dan semua benda akan efek dari otak kita sampai ke fizikal kita. Okay, selain itu juga kalau kita tengok di sini dia boleh merosakkan hubungan kita dengan orang lain. Sebab apabila kita sentiasa marah, benda sedikit pun kita rasa stres ke apa, kita tengok orang mungkin akan menjauhkan diri daripada kita lah, termasuk ahli keluarga dan rakan-rakan kita. Mana tahu orang yang rapat dengan kita pun akan menjauhkan diri dengan kita. Ya, betul tuh. Boleh juga lah kita katakan dalam berdasarkan cerita P. Ramlee itu. Selalu marah, cepat tua itu. Dia katakanlah. Bukan saja dalam cerita P. Ramlee, dalam mana-mana tempat mungkin sebagai satu joke. And then ada yang kata, kalau selalu marah itu tidak kawan ya, tidak mau kawan kamu semua. Itulah kan time masih kecil dulu memang selalu kena macam itulah. Tapi kalau kita lihat dalam Efesus 4 ayat 31, kita diberitahu untuk menyingkirkan segala kepahitan, kegeraman dan kemarahan. Dan kemarahan yang tidak dikendalikan boleh memusnahkan kehidupan kita secara perlahan-lahan. Jadi kalau kita lihat konflik secara kecil yang berlakunya, mungkin dulu kita pernah berkawan rapat itu, dan mungkin disebabkan konflik itu kawan menjadi lawan. Dan saya rasa itu bukan setakat konflik yang kecil. Kalau konflik yang besar yang berlaku saat ini pun dengan peperangan di dunia ini dari zaman Alkitab dulu sampai ke hari ini, semuanya berlaku kemungkinan konflik itulah. Disebabkan kemarahan itu yang mengapi-apikan keadaan. Dan itulah saya katakan tadi, kalau kita kawan kita itu yang pergi simbah lagi minyak tanah kah, petrol kah, makin besar lagi, itu yang bahayanya.
sepatutnya kawan kita itu jadi pemadam api dia. Oke, pakai AEK ataupun betul pakai fire extinguisher lah. Supaya Untuk api itu meredakan kemarahan. ya. Jadi kemarahan yang tidak dikendalikan boleh memusnahkan kehidupan kita secara perlahan, seperti yang Saudari Felicia katakan tadi, kesehatan kita. Dan topik kita ataupun musim ini kita belajar pasal kesehatan minda kita. Dan kemarahan ini boleh merosakkan bukan saja minda, tapi seluruh tubuh badan kita. Baik, terima kasih Eric di atas pendapat tersebut. Jadi kita sebagai orang Kristen, kita juga dipanggil untuk membantu orang lain. Okay? Jadi bagaimana kita boleh menolong seseorang yang sedang bergelut dengan kemarahan? Seperti yang Eric katakan tadi, sepatutnya sebagai seorang kawan itu kita bersifat seperti air, okay? Seperti pemadam api. Kalau kawan sedang marah, kita coba sejukkan mereka. Tetapi saya percaya ada juga jenis kawan yang semakin membara situasi tersebut, semakin dia tambah lagi api, bara api tersebut, dia jadi batu api. Jadi bagaimanakah kita boleh menjadi seorang Kristen yang baik untuk membantu orang-orang yang sedang bergelut dalam kemarahan ini? Apa pendapat anda, Saudari Fifi? Okey, kalau kita tengok sini, kita mesti bersifat seperti Tuhan Yesus sendiri, penyabar. Kita mesti sabar sebab kalau kita bertemu dengan situasi beginilah, salah satu perkara pertama yang kita boleh lakukan adalah kita dengar dulu apa luahan mereka, dengan empati mereka. Lepas tu kadang-kadang orang hanya, sebab kita tengok sini, orang tu akan dia perlukan seseorang lah yang sudi mendengar segala masalah mereka tanpa menghakimi, bukan makin mencurah minyak tadi kan. Ya, betul. Makin menjadi-jadi. Setuju? Saya sangat setuju dengan kata-kata itu, untuk mendengar dahulu tanpa menghakimi. Selain itu, kita juga boleh menggalakkan mereka untuk berdoa dan membaca firman Tuhan. Ya, salah satu ayat dari Alkitab boleh kita tengok dalam Amsal 15 ayat 1, di mana ia mengatakan bahawa jawapan yang lemah lembut meredakan kegeraman, tetapi perkataan yang pedas membangkitkan kemarahan. Di sini kita tengok kelemah lembutan, penguasaan diri, semua 9 roh tu adalah sangat penting untuk kita ada dalam kehidupan kita bagi menenangkan hati yang marah. Betul. Jadi kita berterima kasihlah kepada Raja Solomon, seorang raja yang penuh dengan hikmat dan kebijaksanaan. Sebab dia sendiri yang tulis dalam Amsal 15 ayat 1 itu. Okay? Jadi lemah lembut itu dia akan meredakan kegeraman. Okay? Tapi dia katakan juga sebaliknya juga, di mana kalau kata-kata pedas itu yang akan bangkit lagi dia punya marah. Jadi di sini kita harus ada pendekatan yang penuh kasih dan hikmat, boleh membantu seseorang mengatasi kemarahannya. Dan itulah apa yang kita harus lakukan sebenarnya tentang kemarahan ini. Okay, dia ada baik dan buruknya. Okay, even Tuhan kita pun pernah marah. Okay, Yesus sendiri pun marah dengan penjual-penjual dalam bait suci itu. Betul. Orang menukarkan gereja sebagai market pula. Dan memang dia ada hak, sebab dia katakan ini rumah Bapa, tempat orang sembahyang sepatutnya, bukan tempat penjualan. Kalau kita lihat kemarahan yang Yesus tunjukkan itu adalah satu yang positif sebenarnya. Dia sejenis kemarahan yang menegur seseorang itu. Apabila Tuhan kata tidak bolehlah itu. Okay? Tapi kalau kita lihat kemarahan yang apa yang setan cuba lakukan, dia menabur fitnah. Okay? Kita lihat dalam di Taman Eden itu, di Kejadian 3 itu, di mana ular tua itu mengatakan kamu makan ini. Okay? Fitnah yang pertama itu. Okay? Kamu makan buah ini, kamu akan jadi seperti Tuhan. Okay? Dan kemudian Hawa makan, dibagi kepada Adam, dan Tuhan tanya, mana kamu?
kenapa kamu menyembunyikan diri? Dan mereka berkata, kerana kami telanjang, kami malu. Dan Tuhan katakan, siapa yang bagi tahu kamu? Dan terus menuduh itu. Disebabkan itu, mereka dikeluarkan dari Taman Eden dan mereka mempunyai anak, Cain dengan Habel. Dan kemudian ada juga kes kemarahan di sana, pembunuhan berlaku. Dan kalau kita lihat dalam zaman bertukar zaman, kita lihat kepada Nabi Musa, di mana mereka keluar daripada tanah Mesir, mereka minta air, marah minta air, sampai Musa pun marah juga. Tuhan kata, kamu cakap kepada batu, tapi disebabkan oleh kecohan dan semua Desakan. ya, kamu bawa kami untuk mati. Dan dia rasa marah, dia ambil tongkat, dia pukul batu. Okay? Dan banyak lagi tokoh-tokoh Alkitab yang pernah marah. Okay? Tapi ada kesannya. Kalau Musa, kesannya sebelum Tuhan ambil dia harus mati dulu. Dan hukumannya, dia tidak boleh masuk ke tanah perjanjian. Okay? Jadi, apabila kita reflect balik tentang kemarahan ni adalah, kalau kita katakan dia adalah penyakit, yes, dia penyakit juga. Dia ada ubat dia. Ubat dia adalah, seperti kita katakan tadi, diam. Okay? Sudah diam, berdoalah. Okay? Supaya diberi hikmat kebijaksanaan supaya kita tetap reda. Dan satu lagi, kita perlu ada kawan yang menjadi pemadam. Okay? Setuju. Yes. Jadi itulah kita punya perbincangan kita pada kali ini. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih juga kepada dua-dua panelis kita yang sudi menyertai kita pada episod kali ini, yaitu Saudari Fifi dan Saudari Felicia. Kita akan mengakhiri perbincangan kita, dan saya mohon Saudari Felicia untuk memimpin kita dalam doa penutup. Mari kita berdoa. Ya Tuhan, kami berasa syukur pada hari ini di atas perbincangan yang telah kami mendengarkan. Kepada penonton, biarlah apa yang telah kami bincangkan menjadi pedoman dan kami aplikasikan di dalam kehidupan kami. Pimpin kami ya Tuhan. Semua ini kami serah dalam nama Yesus. Amin. Amen. Terima kasih kepada semua yang telah menyertai kami dalam perbincangan pada hari ini. Kami berharap anda semua diberkati dan diberikan kekuatan untuk mengatasi perasaan marah dalam hidup anda melalui kuasa Yesus Kristus. Sampai kita berjumpa lagi dalam episod seterusnya dalam rancangan Inverse edisi Bahasa Malaysia. Tuhan memberkati.